You take the dog, I'll take the Galaxy 500. You get the cat, I get the cats you don't want anymore. You take the fish, I'll take a bowl. You take the dishes while you're at it, take my soul. But things ain't so bad, 'cause I've got a Galaxy 500. Would've wanted this too, but it's not air conditioned. No, it's not air conditioned. No, it's not air conditioned. It's not air conditioned. Why it's so bad?
väga olnud, näpud pidid otsast ära kukkuma nii. Võtsin ikka kindud kätte või? Vaatsin, sul suiskas tagas niimoodi, sinna ei näinud jälle. Võtame, teeme tuuning veljet puhtas. Kurat, võiks veid Lincolniga tulla? Jaa. Oh, türa, mis see on? Eks siis auto on puhkus jääma vähe. Mis asjal ma otsu koperdi sinna? Ai, Lincoln. Sellega lähme järgpäevapäeva sinna põllu peale. Jah, seal kõige rohkem käinud. Oome kaasi ka siis? No, või võtta ju. Miks see auto on siis?